Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Proverbio 14, versikulo 8 kan 9. Apay amasirib tinasiglat a tao. Gapot amuna ti aramidan na. Apay anang nang timaag a tao, gapot ay pagarup na nga isulaang ti adda amuna. Awan anyaman na kadagiti maag no agbasol da, ngem dagiti nainbag at tao, kayat da ti mapakawan. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno, kanbyang. I-rekomenda ka iti boss ming agtrabaho dito'y akumpanya, Maret. Ay na, agyaman no kasta, Glory. Talaga ka sa pulak ti trabaho para kadagiti anak ko. Awan na nyaman na, am-amu ka ngamin. Kan nagpatulong ka kanyak, iso tulungan ka ang makastrak dito'y akumpanya. Ay na, nagsingpot ka, Glory. Sigurado ang maala ka. Ngamin, talaga nga agkasapulan kami iti may sapay at trabahador a babae. Maragsakan iti dayta na ibagam, Glory. Nukas pangarigan taalaan na ka ti boss mi. Saan ko maadumakkel ti ulom, ha? Di kayat ko asawan. Amang ano nakastrak kan dito katkas kalabos matan nga agtigtignay. Saan? Saan nakakasta, Glory? Pulos asaan adumakil ti ulo. Nasayat nga rod no kasta, Maret. Ne, simra kan ti manager iti opisina. O my kan, kadwaan ka makisarita iti manager mi. Nagagat nga trabaho ni Maret. Kas-kastrak na pailangan kat adon tinaramidan na trabaho dito opisina. Wan nga rod, Romeo. Sa anak matanag kamalian ang nirekomendakan ko anak ni Sir Jonathan, ang manager tayo. Madlaw na singpet, kan mapagtalkan akatrabahuan. Day tama tinadlaw ko kan kuana. Naisimpay, kan amo na ti makiangaw. Kaslapay kidin am amo na aminin nga empleyado, tanapasig ang makisarsarita. Wen nga rad, sapay la ko mga rod, ta saan nga agbaliw ti ugali na. Good morning, Sir Jonathan. Good morning too, Maret. Nasa pa kaunay nga umayag trabaho? Sir. Kayat ko nga minti umayag trabaho anasapa. Tap na siyak ti umuna ang makakita iti gwapo akas kan ka. Anya? Narabak kagayam, Maret. Agpay sumatimbagak agwapo ka, sir. Ay, gayam. Adda imat ko aprutas para kan ka. Para kanya. Sir. Saan la aprutas ti imat ko para kan ka? Anya pa data? Nagdudumamakmakan. Siyak ti nagluto ka dagito'y amakan. Iso asigurado ang magustuhan nyo. Tanalaingak nga agluto, sir. Kasta ka de. Sir. Ay na, malipatam tinagan mo numaraman ang tilutok, sir. Anya? Ay, joke. Ala amon dagito'y asagot ko kan ka, sir. Ulitak, sigurado ang magustuhan dagiti makmakan alinutok. Amo ka din ni Boss Jonathan ngagsaysayang ka iti ado a papel dito opisina? Ha? Sa anak mo't nagsaysayang iti papel, Maret. Saan na napakairanudan dagiti imbalang ko a papel? Saan aron bang asayangan dagiti papel? Tano maurnong dagita? Mabalin tayo nga ilako iti junk shop. Anya? Rumbang ko mga ammom dayta, tanabayag kan nga agtrab-trabaho iti dayto ang kumpanya. Nasken ama-amuan dayto ni Sir Jonathan. Rumbang nga isakit yun ti kumpanya? Saan kat nga agsaysayang kayo lang? Husto tinaramid mo, Maret. Kayat ko dayta na ibagam. Imbaglakit din taamom nga isakit ti kumpanya. Sir. Saan akas kadagiti dadduma dit na? Ngawan ti bibiyang da iti kumpanya. Pag bibiyagan da, ngam dayta lang agsaysayang ter aramidan da. Maret, Ay, gayam, sir. Amom, nasiputak ni Glory nga agyaw-awid iti ballpen kanda dumapay nga usar dito opisina. anya? Sir. Indanon ko kan ka daytoy. Ngam, saan mo nga ibagbaga asyak tinakaamuam, ha? Mala, ati ka madanagan, takasaritak ni Glory. Sana rumbang agiyawid kit din kadagiti office supplies. Among Glory, nagsingpad gayam ni Sir Jonathan. Natanang ang makisarsarita, kan man nakaawat. Wan,
Nasingpat at talaga ni Sir Jonathan. Awan mo ti maibaga ka sa balikan ko, ana. Iso nga rod nga an na dakti makaaramid iti kang mali. Tapno saan ang madadail ti panagtalag kanyak ni Sir Jonathan. Dayta ti kasayatan nga aramidam, kapno agbayag ka diti akumpanya. No trabaho lang. Kasta mater aramida, Glory. Ayun gayam. Itay tapay asang sangun ti meriendata dito'y kantin. Nala, mangantan. Taintamanin ag trabaho. Asino ti ag birthday? Apay anagado ti sagana dito opisina, Glory. Kasangay ni Romeo. Kasta ka di. Wan, iso nga ingkamot mangalan iti kanam. Tagiddantan amangan. Ha? Apay asyak ti kagiddan mo amangan. Inawis mo kumati pamilyam tapno kumpleto kayo amangan. Ha? Ay, mabit lang, Glory, ha? Makilami sa anak ki ni Sir Jonathan. Iso ti kayat ko akagiddan amangan. Anya? Sa dino ti papanam, Glory. Rumarak biit, ay gumatang iti agas ti anak ko masakit. Kasta ka di. Anya ngamin tinapasamak iti anak mo. Ay, agorigor. Katnas kan amay gatangak iti tumaran na nga agas. Tao may dagasan ni nanang ti gatangak nga agas. Rumar ka nga rudan. Siya kung ti makaamo iti mabatim at trabaho. Agyaman Maret. Sapay lako ma. Tamasubadak to ti kinaimbag mo. Ay na di mon panunutan dayta. Ingka kat gumatangan iti agas ti anak mo. Apay asap sa pulam ni Glory, Sir Jonathan. At ay paramid ko kunkwa na paperworks. Apay asapulim pa ila ni Glory kat kabailakmat nga aramidan ti ipapaaramid mo, sir. Agdala ka kanyak, Sir Jonathan. Ang mga no saan matla masangon ni Glory nga aramidan data. Gaputa rimwar. Anya? Rimuar ni Glory ti oras ti trabaho? Un, sir. Kanayon mat nga aramidan na data. Kasta ka di. Ay na, nadyak gayam imbaga. Saan mo nga amo anabayagan nga aramidan ni Glory ti pumanaw iti oras ti trabaho na. Agyamanak ta na ibagam kanyak ti kasta Maret. Ay na, sir. Ado pa'y ati saan mo nga amo may panggap kini Glory. Anya pa'y data? Kanayon na nga ibaga, abas iti sweldo na ditoy. Kat panggap na pa yan ti pumanaw dito'y kumpanya. Anya? Ti madipay kankwana, nalaing nga agchismis. Padpadaksen na dagiti katrabahuan na. Itaman pa'y anarabyan ka anagawid, Glory. Nakaturugan ti anak mo amang ururay kan ka. Sapay masakit. Nabara pa'y laang ni Jake. Nanang, Oh, apay anagsan na ay ka. kinasarita nak ti manager mi iti opisina. Anya timbaga kan ka, anak ko. No saan ka nung agsardeng iti panagchischismis ko. Ikatenak iti trabaho. Anya? Saan ko nga ugali ti agchismis. Nabayaga kon iti dadya kumpanya. Ngam no apay akabusor nak itan ti boss mi. Mamati akan ka, anak ko. Nalabit nga adamang perperdi kanyak iti opisina. Kinaulbot ti naidanon kan kuana a chismis. Ay, nagbayag lakit din ayat ti aguray ti pagluganan nga agawid. Dagiti magmag na iti balasiw ti kalsada. Glory kan Romeo. Nagpasig dang agsarsarita. Husto pa'y lajay atap ko nga da relasyon da. Madia talaga da iti ngagparparik na kanyak. Lalaki ni Glory ni Romeo, akatrabahuan mi. Ay, office mate. Amuyo ka di, nga da relasyon da Glory kan Romeo? Ita lang amo mi dayta. Ay na, nakitak ida magmag na, kat nagpasig day titunggal maysa. Oh? Apay, saan nyo amadmadlaw dayta, akanayon da nga agkuyog? Madlaw mi day tamo takot day. Madlaw mi. Gayam ko pa'y matngarod ni Glory. Ngam, ala, kartingan nyo ti umadayo. Agturungan ni Glory dito ayan tayo. Ang mga numakadlaw nga iso ti pag-iistoryaan tayo. Maret? Oh, si kamat gayam, Glory.
Anya ngay, kumusta di anak mo ang masakit? Nasaya at matan. Bimaawan ti gurigor na. Nasaya at nga rod no kasta. Kayat mo? Anya dayta? Cornick, mga laka iso ti inaribungbungan itay dagiti katrabahuan ta. Sakbay asim mangpet ka. Iso matlagayam nga agdudupong kayo itay sumangpetak. Kalat matlapim mano da, idi umasidag akon. Uwan, Glory. Imay dadimawat iti Cornick. Nalabas ka mat ngag sasao, Maret. Ha? Ni, apay akas ti sa Mark. No nakasango ti tao, kasla ka la anghel. Ngam no nakatalikoden, kas kala demonyo. Ha? Diyan nagpatulungam. Wano diyan nang irekomendakan ka ngagtrabaho dito ya kumpanya. Daddadaulam kit din. Ichis-chis mismo. Anya? Saan ana sayati kasta, Glory? Awan ti utang mo na yung bag-anakam iti tao nagpatulungam. Mark? Ti amom nga ta, kadyak mang mga dagitis istoryam kadagiti katrabahuan tayo. Amom, idi awan kayo ti dayto a kumpanya. Naulimag kami. Anya? Nasingpat ni Glory. Kanawan ti relasyon da ka ni Romeo. Talaga napasig dalang agsarsarita. Idi pa'y lang. Si kalang ti mangmangtad iti sabali akay papanan iti nakitam. Anya? Mas dawak. Tapat patsyanda ka dagiti katrabahuan mi. Kastamatan ka ni Sir Jonathan. Ay, di mo amo ti sasawa, Mark. Amok ti sasawak Marit. Siya kung tinagsao para ka ni Glory agayim mo. Saan nga minakayat ni Glory ta apa? Iso adi nalatan ikan kano dagiti pamadakas nga ibakbakal mo kankwana. Saan mo kuman at tinutupan ni Maret, Mark? Aglablabas nga minen, Glory. At apo ka kayat na maikat kay ti dayto a kumpanya. Isa perpir dyan na ka. Ay, Mark. Agsao kamot ngamin Glory. Agul uli magkamadlatan. Nga ure agdadatan nga ichis-chismis na ka ni Marit. Ay, andya kaya ti apa. Amom dayta. Sa maysa, ang mga no siyak tumatla ti pagbalatakan ti amin. No agipulong akpay ka ni Sir Jonathan. No saan kayo nga agpudno kanyak nga ada relasyon nyo, Glory, Romeo? Agpada kayo ang maikat iti dayto a kumpanya. Awan ti relasyon mi kini Glory, Sir Jonathan. Pudno dayta, sir. Amuyo ang maiparit dayta iti kumpanya. Ket iti kanito ang maduktalak nga ada relasyon nyo. Ikatan kayo adagos. Abay, akas lang maulawak. Ado pa'y tinaskan nga iring Pasko at trabaho. Ay, nalabas samat ang tibisin ko. Isa makarik na akiti ulaw. Ngam, ikarigatak pa'y aging gainton madamdama. Tama pa anak to ag merienda. Kaslad at maulawak. Maret! Uy, ano din nagkasama ka ka? Kakadwa! Tulungan da! Itaray tayo di ospital ni Maret! Maret, nasaya at nakariingkan. Kumustan ti riknam? Glory. Kuna ti doktor, nalabos ti bannog ka nabisinan ka, iso anaulaw ka. Glory. Agyaman naktin taray nakadagos dito ospital. Di mon panunutan dayta, Maret. Tinapatag, napigsakan. Saan mo nga minabaybay antibagim? Numabisin ka, mangan ka, wano agmerienda ka. Pakawanan na, Glory. Nagbasulakan ka. Sana rumbang adinadaal ka kadagiti katrabahuan tayo. Kunak matadi mon panunutan day dyan. Ta saan matla basta mamati dagiti katrabahuan tayo, ta professional da. Saan da basta mang tutup itinababa a kapanunutan. Pakawanan da. Pagpapawya kong tinaramit ko. Saanin ang maulit pa'y dayjay. Di ka mang perdi iti padam a tao, taditay ammo, at ipinadakas mo kat isogayam, ti makatulong kan ka. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, kendiyan. Insurat para iti radyo ni Isagani Bulliser.
Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.